Nag-ikon, nagigyan na nakiti mo magpagpadayaw kin ko anak. So anya na nagsabi ito na may sa tayo magpagpadayaw kin Apo Diyos, amen? Naway na ganun kita kariyo na kita sa kayo, kasi parang panuray kin, parang paidalan tayo kin Apo, bayan hindi kararag tayo. Hallelujah. Kyaman kami Apo Diyos, itinay timanen nga intid mo nga gundaway nga mabalinan may kagyaman magpadayaw kin ka. Agyaman kami manin Apo Diyos, itinay nga barong atawen. Kahit ekspektaran mi Apo Diyos, nagitinagimba ka po nga ramidam mo nga nagkanayon na dikyag mi. When Apo at do'y nga panuray kami nga nagkanayon din ka, paidalan kami nga nagkanayon din ka o Apo Diyos. Kahit Apo sa dalang tipagtalkan mi, magtipigdaran mi, panginamaan mi, di amin nga basta titigyan mi. So ada kami manin Apo Diyos, itinayti nga ka nito, tapno, dalan mi nagiti sa om, kas parang bigtig mi nga nagiti nga sa om, iso ti pakasursuwan mi, pakatinggaran mi, pakababalawan mi, kin pakadalan mi, kinalintag kap no agbalin, kamakayayo kami kin ka. Nagkipagkaunay Apo Diyos, katagyaman ak manan, iti panangaramag mo kanya, tatangal daw, kasi ti panangabalin nga nagapukin ka, kaputawan kanya, nudi ka amin ken ka. Kumit kita kami lang Apo Diyos, itulong mo, yan kung kami di amin nga dayo pinatanong in Jesus' name. Amen. Praktakan din ang pera. Praise God. So, hindi pa ginadalan kay Dr. Observe at may papan. Doon apay, ani Apo Jesus, kaya nayanak. So, muna ang rason, doon apay, ani Apo Jesus, kaya nayanak. At mabasa tayo, yung libro, iti Matthew, chapter 1, verse 21. Kuna na dito and she shall bring forth his son, and thou shalt call his name Jesus, for he shall save his people from their sins. For he shall save his people from their sins. So if Jesus was never born, then there is no remission of sins. Awan iti bagunang panakapakuan iti basol nga tayo, no ni Apo Jesus ket saan nga nayanak. So no ni Apo Jesus ket saan nga nayanak, awan mat kada tayo iti panakaisalakan. Kaya basahan tayo yung libro ni John chapter 1 verse 29, kaya saan lang nga kadagiti aday iti gimo, wano kadagiti aday iti church, iti nakaipaayan, iti panakaisalakan, no di ka naipakay iti panakaisalakan, iti mo na nga intiro nga lubong. So no, iti may isa nga tao, kat matay, kat mapan iti mangliwang-liwang nga abot, anak no iti to, di dapat na maamiris na, una na ay sayang, no inawat ko uma, iti panakaisalakan idi, di awan ang pumatagta, iti na ito nga ayan iti to. Ibagbalat natin amin, adang istorya di libro iti Luke chapter 6 verse 19, nga idi natay ni Lazaro, ket napan ijay saklot ni Abraham, ket adda amaliwliwa ijay. Ket idi natay itinabak nang ket napan ijay mangliwang-liwang nga abot, anak no iti to, ket adda amakto ijay. Ket idi tangad na dagiti mata na, ket nakita na ni Abraham iti adayo ken Lazaro iti saklot nang, ket isu nagpukaw nga si sasangit nga kunana, Ama Abraham, pangaasim man na ibaon mo ni Lazaro, tababasaan natin uduti ramay na, tapatagdadan na iti dilat, tapos mapalamiisa na, tada ka matuto, iti na iti nagaran. Ngayon ko na ni Abraham, anak, ada iti nagbalatan tayo, wadakal na yuyan. Saan kami nga mabalin o umalatiw, nga mapanit ayan nyo, kaya kastamat ka na kayo. Saan kayo nga mabalin, o umalatiw, nga umay dito. So nag-request man yan, nga kuna ng pangaasim man galut ang Abraham, tay ibaon mo ni Lazaro, ijay, o ijay daga. Iti balay ni Ama, tadaw pa'y dagiti lima nga kakabsat ko, ibaga na kada ko ti panakaisalakan, tawatan daw ko marito nga panakaisalakan, nga para kanigiti amin nga tao, tapno saan daw umay iti dayto, hingayan iti tuo. Ngayon ko na ni Abraham, anak, adda da Moses ijay, adda dagiti mamas kasabay ijay, no saan daw to nga danggan ida, uri pa'y nga dati agungar manipod, kin patay nga mangibagay ti panakaisalakan, saan daw tumatlaan amamati. So, iti ba na kayo salakan, imaadal tayo dito naipaay para iti amin na tao. Iti Diyos kat inpaay na, iti pa na kayo salakan, iti amin na tao. Iti Diyos kat saan nga mga idumduma. Ang upuray kasi anos asaan na kaya amapukaw, iti uray siya sino. So, no iti tao, kat matay, kat mapan ijay, mangliwang-liwang na abot. Di tamatan nga, maamiris na, nga sayang. Nulaan kuma, na matiak lang kuma idi. Libre nga sagot iti Diyos. Inted na nga agdaplapusanan nga parabor kanya. Inted na iti sagot iti kinalintag kanya. So ti kinalintag kag awataklaan. Saan nga gapu iti naramida? Uno saan nga gapu iti mabalinak naramidan? Uno gapu iti kinasimbat, uno gapu kanya. No di kat awataklaan. Dahil libre
nga sagot iti Dios nga isu ti sagot iti kinalintag tapno agbalinak nga nalintag gaputay nawat ko ni Kristo nga kas manubot kinung isalakan ko nga isu iti nalintag ket tay paayan kanya iti kinalintag. So naamiris na ngam naladawan iti amin. Saan ka na mabalin nga makapagbabawi dyan? So nagbabawi iso na nagkararag pa agkararag pa yung tikararag, iti may isang tao nga adday dyan, kalpasan na iti nga patay, awanan na iti serbi ti kararag. Iti may isang tao. Agkararag na ito yung tao. Nga mawanan. Saan nga mabalin na addan, iti nagbagatan nga dakton na yun. So iti pag-asa tayo na ang katpata. Last of the last days kakapsak. So handa yung nga saysayangan, dahil ito'y nga panawan, kahit iti Diyos, nga maamon tayo nga nananay iti kinapatag, no abay nga iti Diyos, intod na ti anak na, nga mangika iti basol, iti intiro nga lubong, kahit magunod tayo iti panakaisalakan, babaan iti panamati tayo, iti anak iti Diyos, nga iso ni Apo Jesus, kahit inawat mo ni Apo Jesus, kahit kumpleton iti biyag mo, kahit intod matay ka, kahit kuna iti bibiyag, mapan ka, iti saklot ni Abraham. Iti kakabsat, iti pong partner, nga pagyanan pailaan, dagiti kararwa, dagiti tao, nga matay. Ngayon, haan nga purgatorio, iti pagbagay iti bibiyag, awan iti mabasa iti nga purgatorio, awan iti mabasa iti nga 40 days, nagkatang-katang iti kararwa iti tao, awan iti mabasa iti nga siyam aldaw, ay karkararag mo iti nga tao, sumadati kung punadata nga pa siyam, iti karkararag na iti tao iti siyam aldaw, nga palso, dahil tamanipon iti sawo ti Diyos, tanumatay iti tao una na iti, Hebrew chapter 9 verse 27, it is appointed unto men once to die, and after this the judgment. So ma-judge nga dagos, kat mapan na dagos, iti compartment ngayon sa gana iti Diyos, nga para kinwana, kat automatic nga no, dahil nga tao, kat mapan iti mang iwang-liwang nga abot, nga napno iti to, di dapat na nga maamiris na masayang, no inawat ko lang kuma ni Apo Jesus idi, no inawat ko lang kuma iti libre nga sagot iti Diyos idi, nga panakaisalakan. Amo yung nawatan nyo iti libre nga sagot iti Diyos, nga dlaplapusanan nga parabol, isulit iti mang tagking kati panakabalin, nga mangayat iti Diyos, kin mangayat iti padam nga tao. No unang ayat ang iti padak nga tao, tapno ayat ng iti Diyos, haan ka nga pulos nga makapudno iti Diyos. Ngayon no unang awat ang iti ayat iti Diyos, gaputay sunat, muna nga nagayat kanya, so adda kanya ako iti panakabalin, nga mangayat iti Diyos, kin mangayat iti padak nga tao. So awat ka muna, di pa nang pakawan iti Diyos kanya, pinakawan na ko niya, Apo Diyos, inawat ko na itang panakapakawan, isod ka po na mabalin ka nga pakawanan. Ibagat king saan mo nga kaya, nga pakawanan, iti padam nga tao, iti bukod bula nga panunod, to saan mo nga naawatan, jay nalpasan iti ramit iti Diyos, ngayon sagot na, iti anak na, nga ti siya sino man nga mamati, kat magunod na iti panakaisalakan. So ni Apo Jesus kat tayo na, tapno mangikat, iti baso, iti intiro nga lubong, kat magunod na iti tao, iti panakaisalakan, babaan, iti panamati da, kaya ko anak. So, iti kaya kung mamaana yun dito, iti panakaisalakan, kat saan lang nga kadagiti, religyoso nga tao, no saan lang nga kadagiti manakigimo nga tao, no dito ti panakaisalakan, kat naipaay, para iti amin nga tao. Kat iti kanito ngay nawat mo, iti nga panakaisalakan, saan na kahit nasa uwan nga awan, iti gaganasang nga makigimong, no di kat isurito iti mangtagking kat itarigagay nga makigimong, mangtagking kat itarigagay nga agkanta ka, dagiti kan kanta nga pakailaydayawan iti Diyos, mangtagking kat iti tarigagay, uwokin bisin ka dagiti sa uti Diyos, tapno tarigagayan nga kanayon nga ramidon, dagiti pagayatan ni Apo Diyos, kat ibagakin ka, amin nga tarigagay ngayon, kabil iti Diyos kita puso, kat iso ti may parangarang iti biyag mo, gapo ta pinalubusam iti nag-imbag, ima iti Diyos, nga iso ti mangidaldalan kin ka, kat uray pa'y, iti sa baling nga biyag, iti Apo lata, iti kadkadbam. Iso nga ti kasayaatan nga ramidan tayo, bayat iti panagbiag tayo, iti dahil ti karamaw ti daga, kat tarigagayan tayo, nga biruan iti Apo, nga isunto iti kadkadwa tayo, iti unos ti panagbiag tayo, kat buy-buyalan tayo, iti kinasaya at iti Apo. Agnanayonan nga biyag kakabsat. Basahin tayo, libro iti John chapter 1 verse 29. Ako na dito. The next day, John said Jesus coming unto him and said, Behold, the Lamb of God, which taketh away the sin of the world. So Jesus taken away the sins of the world, past, present, and future. Kat mula ang palubusan ni Apo Jesus nga umunag kita unag mo, umuiti mo pasama, ditamat nga magunod mo, iti na isang sangayan abaligi, nga isu iti agnanayon nga biyag. Isu di jayan jay, makuna iti na agnanayon mo, ijay langit. So mapan ka ijay langit, saan nga gaputin ang aramidang, no di gapu iti panamatin ken Apo Jesus. Amen. Praise God. Isu nga ikaw gumarang tayo, nga ang talinood, iti makuna nga panamati ken Apo Jesus. Gapu isu dito iti gapu, no apay nga ni Apo Jesus ket na yan. Tapno
magunod tayo amin iti panakaisalakan. So isunod tayo muna nga rason no apay nga ni Apo Jesus ket na yana. Tapno ikatan na iti basol iti tiro nga lubong ket magunod tayo iti panakaisalakan datayo amin nga mamati kinwan. May kadwa nga rason no apay ani Apo Jesus ket na yana. Ket tapno kuna na dito lukatan na tayo manipod iti panakabalod iti lintag tapno maibilang tayo nga anak iti Dios. Kas kuna na iti libro iti Galatians chapter 5 verse 5 kuna na dito to redeem that one under the law. So ni Apo Jesus ket sinubot na tayo manipod iti lintag. Tapno maibilang tayo nga anak iti Dios. Sinubot siputan niyo dito. Redeem, sinubot kahit na masawan, ada tibanag anak ibayan. Mas panganigan, ada tinang kidnap kinkam. Kahit ko si ka nga sakain. Masapang bayadak mo muna numano iti kuta, sakbay ko si ka nga masaka. So, sakbay ko si ka nga masubot, kahit bayadak pa'y numano iti ransom. So, kita nyo dito, ni Apo Jesus kat sinubot na tayo, manipod iti lintag. Ano tinang subutan ni Apo Jesus kada tayo? Iti lintag. Ngamin, iti lintag kat pataudon na iti basol. Ngano, dito nga, iti mang papigsa ko na iti basol, the strength of sin is the law. Iti mang papigsa iti basol, kat iso iti makuna nga lintag. Gamin, nagtalinaw ka ti lintag, balod na ka iti basol. Dito tiga po nga pa yung ni Satanas nga, ay kagumaan na ang mga luoy king ka nga at talinag ka iti lintag. Tapno iti basol kat umaduking ka. Nga, amo yung kakabsat iti Diyos insagot na iti anak na, itag na kadatayo iti sagot iti kinalintag. Tapno, dito yung nga malukatan tayo, manipod iti panakabalod iti lintag. So ni Apo Jesus sinubot na tayo, manipod iti panakabalod iti lintag. Tapno may bilang tayo nga anak iti Diyos. Kakabsat. So, binayadan na iti ransom so that we can be free from the law. Kat maibilang tayo ang anak iti Diyos. Verse 4 ko na, but when the fullness of time was come, God sent forth His Son, made of a woman, made under the law, to redeem that one under the law, that we might receive the adoption of sons. So gapukin Apo Jesus, nagbalin tayo nga an anak iti Diyos. Amin tayo, kat nagbalin tayo aminan nga an anak iti Diyos, gapukin Apo Jesus. So kung naman ita kaabay mo anak iti Diyos. Anak iti Diyos. Dahil tatiga po kakabsak, luapay nga ni Apo Jesus ket na yanak. Tapno may bilang tayo nga anak iti Diyos. So agragsak tayo ngayon aldaw. Sa anak iti December 25, kuno digit, iti amin aldaw. Kahit kung ayadang kada kayo iti tatpa, ngamin, kahit kung marambakan tayo ang kanayon, iti panakayanap ni Apo Diyos, iti amin nga biyat tayo. Christmas iti amin aldaw, iti biyat tayo. Gaputa ni Apo Jesus ket agtaanan, iti unag tayo. Adan ni Apo Jesus kada tayo kakabsat. So inawat tayo suna, kas panubutkin mangisalakan tayo, linuatan na tayo mutan, manipod iti panakabalot iti lintag. So saan tayo kakabsat kapat padasan iti agpabalot iti lintag. Amen. Ado kakabsat dagiti nabalbalot iti lintag karagiti. Amo yung 613 na lintag. Ha? Dagiti lintag iti daan na tulang ibagak para kayo. Lupanggap ko mo iti panangan, saan ka nga mangan? Iti saan nga nagpisi iti kukunak kin saan nga gatingat anya saan nga nagpisi iti kukunak kin saan nga gatingat iti baboy nagpisi iti kukunan nang nakapasa ngem saan man nga gatingat agsabsablat iso nga mabalin nga kanan iti pato hamok nga nagpisi iti kukunak nga mabalin nga kanan iti kabalyo nga nagpisi iti kukunak nga mabalin nga kanan so ti mabalin nga kanan duang kalding baka kasi ta nagpisi iti kukunak kin ag gatingat kada kita nga panuel so kita kat lintag saan ka nga mabalin nga mga iti taba saan ka nga mabalin nga nagarado kakabsat dagiti banat nga saan mga balin itimat ko mga gapo dya karayan nga makan dagiti lang ada siksik na kinadapigan na iti mabalin mo kanan ngam dagiti awan siksik na kasda ko matiigat patakhan mo mabalin nga kanan dagita amin ket lintag ket no linabsing mo iti maysa labsing mo ang aminan ket kunay di Dios san ka nga balot iti lintag amo yung iti maysa pay nga lintag iti daan nga tulang no ayatan iti padang nga tao, sakbay na kangayatan iti Diyos. Tilintag tagta nga baro nga tulang, in mo na nga inayat na ka iti Diyos. Kat no inawat mo na itang ayat iti Diyos, di tamat nga mabalin ang ayatan iti padang nga tao. Kasi kakabsat, itilintag tagta. Itilintag iti daan nga tulang, itag mo iti tights mo. So nga dabay lang, kadagiti nga panawal, hawanan iti tights kakabsat. Hawanan iti 10%, kadagiti income mo, numanut income mo, no nagapit ka kumati sa nga gasot nga kaban, masapol na itag mo iti sa nga pulo nga kaban. Kat no siyam lang tintad mo, nakautang ka ti may sa kaban. Kat kunana, ti utang mo nga may sa kaban, iti daan nga tulag, ag interest ti maming 5.
Sino ka na kayo tinangat ng kaya nga mga ipatong palitilintag ang interest ti mamilima. Inturo pa nag-aapit ba ng kurang tumalang tintag mo. Tut ko na dyan, tatakaw saan nga mapanay dyan langit. So dahil tayo tilintag, kakabsat, iti dahil tanga manawan. Ngam nakita iti Diyos nga awan, hindi makatumpal, iti dahil tanga lintag. So nga, gapo na nga ti Diyos, insagot na iti anak na. So gapo na nga mayanak ni Apo Jesus, tapno baliwan na itilintag. Itilintag na kaya tayo nga ipatumpal. So tatan ni Apo Jesus, kuna na, to redeem that were under the law. Naglawag kakabsat. To redeem the poor under the law, that we might receive the adoption of sons. Saan tayo gamin nga anak iti Apo idi? Kabilangan tayo ti uken, aso, idi kakabsat, na tayo mahintil. Nga magyaman tayo, iti Diyos, iti panagayat na kada tayo. Insabot na ti anak na, nga iti siya sino man nga mamati kanya na, kahit magumpod na, iti panakay sa lakad. Maibilang nga anak iti Diyos. So agrambak tayo, tawinayawayaan na tayo ni Apo Diyos. Amen? Amen. May katlo nga rason no apay ali Apo Jesus ket kaya na. Ket tatlo ipatungpal na itilintag babaan ken Moses asaan tayo akaya nga ipatungpal. So, ipatungpal na itilintag babaan ken Moses asaan tayo akaya nga ipatungpal. Ngamin nulinabsing mo iti may sa alintag out of 613 alintag. Ket nagbanag alinabsing mo man amin. So sino ko mati makaipatungpal iti dayta? Sino kuma? Iti makaipatungpal iti 613 alintag ibagayman? Awan. Nudi ani Apo Jesus laeng. So ni Apo Jesus ang muna asaan tayo akabaalan nga ipatungpal isot gapo na nga nayanak tapno aramidon na dagiti banag nga saan tayo makaya nga aramidan. Aramidon na dagiti banag nga saan tayo akabaalan nga aramidan. So agyaman na panayanak ni Apo Jesus tapno aramidon na dagiti banag nga saan nga kaya nga aramidon iti tao tapno koronaan na tayo iti pabor na. Amen? Praise God. Anyan nga nagragsak. Awatan lang na nga corona. Awatan lang na nga aglaplapusanan nga parabor iti Diyos. Awatan lang na nga sagot ti kinalintag. Nagbalinkan nga nalintag. So kung naman nagbalina ka nalintag, kapot ay nawat ko ni Kristo nga nalintag. So ni Kristo nga nalintag, addan kanyak. So nagbalina ko nga nalintag. Dahil talang hindi wagas ka lang sa. Hanto yung mabadpadasan ko na, siya kung nagbalina ka nalintag, nabalbaliwan ni ibiyag ko kapot ang hanap kami nga makigimong kapot ang pasahan iti Biblia saan. No di ka, kapot ipanangawat tayo, umunakin ni Kristo. Isuda kita itinangtag ka dapat ipanakabalin ng mga ramid, kadagiti amin na pagayatan ni Apo Diyos iti ibiyag tayo. Kat isuda tayo tiga po, nung apay nga ni Apo Isus, kat na yanak, hanto yung mabalin-balin ang kakapsat dito panakayanak ni Apo Isus. Dito painmayan ni Apo Isus, dito'y lubong, tapno'y salakan natin amin. Tapno'y patungpal na, dahi tangalintag, nga saan nga kinaya ngayon patungpal, dagiti Hudyo, dagiti anak amin siguro iti Diyos, saan dang kinaya ngayon patungpal. So dito itidakkan nga debate iti Israel, iti nagdidebate dagiti apostol, at itidakkan nga na debate iti Israel, iti Acts chapter 15, nga ibagbaga na dito pagdidebatean da. So, kuna na, masapol nga napugit dagiti lalaki. Gawin, hindi nga panawin, no saan ka nga napugit, saan ka nga makayayo iti matang ni Apo Diyos. Kat 8 aldaw, bilangan natin 8 aldaw, sakbay nga yan, masapol nga napugit, tatagugit na ngayon, lakayan sa nito may buwag. Haan nga iso, di mo lang iti pa po nga lintag. Ngayon lintag iti, masapol nga napugit, iti masapol nga surot na tayo. Ngayon muna nagiti apostol, apay nga ipabaklay tayo, dagito'y nga linlintag, kadagito'y nga hintil. Kat idintupay nga tayo, uray pa'y nagiti amma tayo, binangunan tayo pa'y tilintag, kat saan tayo pa'y nakinaya nga ipatungpal. No di kat isuro tayo kadakwada, iti panakaisalakan. Isuro tayo kadakwada nga watan da ni Apo Jesus nga isu, iti mangisalakan iti. Biyag tayo, amin. Amen? Praise God. So iti panakaisalakan kakabsat kat awan iti sabali, no di nga iti panangawat tayo, iti maguna nga sagot iti Diyos. Lebre nga sagot iti Diyos. Insagot na. Nung nabalod ka, iti anyaman tinakabaludang umanayan ni Apo Jesus, awatan lang. Nung nabalod ka, tibisyo at kahit mga may katibisyo, ang padpadasan nga ikatang detabisyo, may tibukot mo. Awatan mo muna ni Apo Jesus si tibiyag mo. Ta isu day tatimang tagking kati panakabalin nga mahikat. Anyaman nga nakabaludang. Ang mabalin nga, adu dagiti mapuna nga nakabaludang nga problema. Nga awatan mo muna ni Apo Jesus. Ket isu day ta, iti mang tagking kati panakabalin nga mga ramid kadagiti amin nga pagayatan iti Dios. Kaputan ni Apo Jesus, in may na yanak, tapnoy patungpal na itilintag. Out of 613 alintag, asaan nga kaya nga ipatungpal iti tao. Tapno agbalin tayo amin nga nalintag iti matang ni Apo Dios. Amen? Amen. May kaupat nga rason no apay ani Apo Jesus ket yanak. Ket tapno mangibabaet iti nasaysaya at atulag. Tapno mangibabaet iti baro atulag
nga isu iti kabailan tayo atong palan ken mangtad kada tayo iti na isang sangayan abaligi. Pas kuna na iti libro iti kuna na dito next verse di Hebrew chapter 8 verse 6. Kuna na dito but now hath he obtained a more excellent ministry, by how much also he is a mediator of a better covenant. So Jesus is a mediator of a better covenant, which was established upon better promises. So, ni Apo Jesus, siputan nyo, ni Apo Jesus ket mangibabaat itinasay-saya at atulag, anabalon manipod itinasay-saya at akakari. Ni Apo Jesus ket mangibabaat itinasay-saya at natulag. So, kahit nga sa agati haan nga may mayat natulag, tatan addan iti nasaysayat nga tulag isu iti baro natulag nga awatom lang iti parabong iti Dios ket ni Apo Jesus iti mangibabad gaputan ni Apo Jesus iti dalan iti pudno ken iti biag isu na ti mangibabad iti nasaysayat nga tulag anabangon manipod iti nasaysayat akarkari. So you are no longer under the covenant of the law. You are no longer under the law but under grace. Ket maibilang kan na anak iti Dios. Amen? Amen. Praise God. So, saan tayo nga balon? Iti magunang alintag. Bababay iti lintag. Nulinabsing mo, iti may isang alintag. Katlabsing mo aminan. Dahil ti katulagan. Nulinabsing mo, iti may isang alintag. Katlabsing mo aminan. Kat ti katulagan, ano linabsing mo, iti lintag. Iti supapak ti bason, kat patay. Nga isu iti agnanayon na apoy asaan Apolos amaganda. Dahil tiga puno apay ani Apo Isus ket na inak. Tapno mga ramid iti nasaysaya nga tulag. Nga isu iti kabailan tayo amin atong palan. Ken mangted kada tayo iti naiimbag akakari. So agyaman ang iti Dios tanayanak ni Apo Isus. Isu nga mga ayak kanya. Kinintid na iti biyag na gapu kanya. Tapno agbiagap babaan itinasaysaya at tulag. So rambangan tayo ni Apo Diyos, amen? At dati tagtan itinasaysaya at tulag. Nakita iti Diyos nga dati pagkurangan iti daan na tulag. Isut ka po na nga nangaramid iti bago at tulag. Babaan kini Apo Isus. Babaan iti panakayanap ni Apo Isus. So rambangan iti Diyos nga kadkanayon itinaldaw iti biyag ko. So dayta iti may kalima arason, may kaupat arason, apay ni Apo Isus ket na tapno mangibabaet itinasaysaya at atulag, anabawon manipod itinasaysaya at akakari. Ken mangted kada tayo iti na isang sangayan abaligi. So hantay nga magunod iti baligi iti biag tayo. No saan tayo nga inawat ni Apo Isus iti biag tayo. No saan nga gapo kin Apo Isus awan iti makuna nga baligi. Ken hantay nga nagbalin na anak iti Dios no saan nga gapo kin Apo Isus. So no inawat mo ni Apo Isus ket umanayan iti biag mo. May kalimang rason no apay ani Apo Isus ket nayanam ket tapno maadaan tayo itikan kanayon nga biag. So manipod itinawag tayo ni Apo Isus kas manubot kay magisalakan tayo. Di tamatan nga nang rugi iti agnanayon nga biag kada tayo. Di agnanayon nga biag ket nang rugin iti biag tayo. Gapu tanamati tayo. So manipod iti namati ka. Di tamatan anang rugi iti agnanayon nga biag ken ka. So tanamati ka, inton matay ka, mapan ka manipod iti dayaw, ingana iti dayaw. Inton matay ka, mapan ka manipod iti kumano ka manipod iti daytoy nga physical nga bagi ket mapan ka iti spiritual nga bagi. So tanamati ka, inton matay ka, pumano ka manipod iti physical nga kinapudno ket mapan ka iti agnanayon at kinapudno. Mapan ka iti spiritual nga kinapudno. Ket atoy tinagpintas at damag. Asika anamati ket saan ka Apolos ang maabak. Ngem kayat ko nga mauwatam nga nananay nga inton matay ka ket saan na nga kayat nga sakwan anaabak kan no di ket sinmagpatkan iti agnanayon nga biag. Ijay na awanan iti urasan. Dito'y daga adda iti urasan. Nga medyo langit awanan iti urasan gapo taagnanayonen a biag. Amen. Praise God. Lifetime daytan nga kabsat nga akan kanayonen nga kadkadwa tayo ti Apo. Buy-buyaen tayo iti kinasaya at iti Apo. Ket isu dito iti eksakto nga pagayatan iti Dios kada tayo man anak na.
Kaya nga agturong tayo amin kinkuana. Isu adda ti dakulak iti ima ti Dios nga makinkontrol iti amin nga biag tayo. Basta ang ka lang akuman panaw, iti kulang iti ako. Saan ka lang akuman panaw, iti nag-imbag ng ima iti Dios. Kat mo unang nga mabangga di ima iti Dios, no awang ka di ima iti Dios, kat mo nang mabangga di ima iti Dios. Nawaya ka latta nga sumurag. Si dadaan latta ti ako, nakalukat nga kan kanayon iti ruangan iti ako. Sumurag ka latta. Kini ako Jesus kakabsat agtuk-tuk nga kanayon iti ruangan iti puso iti tao. Kati siya, sino man nga mga lukat iti puso na kat palubusan na ni Apo Isus nga munag kinkuana. Ni Apo Isus kat agtaan kinkuana. Nga iso ti kanayon nga mangtad kanya na iti bangka, mangtad iti rapo, mangtad tinatal na nga panunot, naragsak nga biyag, na isang sangayan nga baligi, kinadda nga kan kanayon iti salaknib, iti biyag na. Amen? So kakabsat, dahil kakabsat, iti pagayayatan ni Apo Diyos ka na tayo. Basahin tayo kakabsat, iti libro, iti John chapter 6. Kuna na dito John chapter 3 verse 16 kuna na dito dahil ka kabsat kat amok nga pamilya kada kayo na dito nga verse hindi ko bingang pelang na dito kat nang nangagap na dito nga verse nga unay nga amuno niya di kaya nangasakwan kasi lang memorya ko lang dito hindi ang iseskwela pa talaga baka uray man lang kada kayo mamadya nga amuyo na dito pamilya kada kayo nga verse kuna na dito kahit ko lang maulitan nga denggan nyo man na dito nga verse gamin nagpintas iti kayat nga sa kundi, iti pa nakapuso, iti bibiyag ka sa. Nimutot ka lang tayo dito at datuin ka na tayo, iti pa nakaisalakan. Kuna na, for God so loved the world, that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish, but have everlasting life. So kunahin man, namati ako kina Apo Isus. Praise God. Kaya't kapunta namati ka, at daan ka na, iti biyag na agnanayan. So saan mo ngay panubos nga adda iti mga lukoy kin ka amadusa ka gapo ka dagiti nagkamalyaw. Saan mo ngay panubos nga adda iti mang kumbinsir kin ka amadusa ka gapo ka dagiti nagbasulang iti napalabas. Gapo ta amin abasol mo ket nalpasan nga inkaro ni Apo Jesus. Ket gaputa na mati ka ti presensya ti Dios ket nagtaengen di tauneg mo nga isu iti mangmangted king ka iti panakabalin isu ti mangmangted king ka iti kankanayon nga banligi iti biag mo. So gaputa na mati ka adda nga kankanayon iti banligi iti biag mo. So saan mo ay palubos ka sakit kaya nga umay ti negatibo nga panunot nga una na sikap at managbason ka hanggang mo may kari iti Apo ket insabot man kada tayo iti anak na ket iti alang arami do tayo awatan tayo isuna. So umanayan ka kapsat kung inawat mo ni Apo Jesus. Kat gapo inawat mo ni Apo Jesus ti presensya ti Dios tatadaan gapo inawat mo ni Kristo gapo addaking ka ni Kristo ket ti presensya ti Dios ket nagtaengen diti uneg mo nga isu iti mangmangted king ka ti panakabalin nga saan mo nga aramiden dagiti madi nga aramid. Ket tatta at 2022 maadaan ka iti isang sangayan abaligi gapu sa ti presensya iti Dios ket nagtaengen di taonen mo. Amen. Saan mo ka magpadasen tatta 2022 baliwag nito tatta 2022 ikatagot ti kinatarabitab ko. Hampad padasen iti ibagbagam lang iti bukod mo lang mangiwat bukod mo lang panunot itaramidem kiti tatta 2022 agyaman na ti presensya iti Dios ti kanayon agtalinanod kanya. Tapno balinak nga kankanayon iti agbaligi. Ket maadaanak iti isang sangayan nga baligi iti tiro nga biag ko gapo ket presensya ti Dios ket nagtaeng kanya. Ket among no ti presensya ti Dios ket nagtaeng kinka amin nga nagiimbag nga banag ket sumursurot kinka. Saan ka nga agpari-parigat nga manggunod kadagiti arapa ko iti biag ilang aramidem aglunam ni Apo Isus ti biag mo. Agpanuray ti nagpaidalan kay ti Apo. Ket bigbigam nga isuna amin no digat kinkuan na amin asaan nga gapukin ka agpanuray kang awan iti kayang maramidan no dilaan kanya na agpaidalan ka kanya na ket isuna laen iti kanayon nga palubusan nga agtugaw iti driver sa iti biag mo palubusan nga isu ag desisyon iti biag mo ket agpanuray ka nga kanayon kinkuan na di tameten nga maadaan ka nga kanayon iti baligi gapot ti presensya ti Dios ket addaking ka amin nga nagiimbag nga banag ket sumursurot ken ka kaya ti Dios nga relax ka lang. Kaya ti Dios nga saan ka nga agtrabaho iti bukod mo. Kaya ti Dios nga agpanuray ka lang kay kuana. So iti amin nga banag kuna ti Dios. Amin nga kadito ket agkarkararag ka kini Apo Dios. Kahit nga sawan, diag karkararag ka kini Apo Dios. Pray without ceasing kuna na. Agkararag ka nga saan nagsarsarden kuna na. Dahil ti kakabsat ket sana kahit nga sawan nga paparintumang ka, agmalmalam agpatpat na agkarkararag. No di ket
agpanuray ka kini Apo iti amin nga aramidam. Dahil ti panagkararag tayo kini Apo Diyos. Agpanuray iti nagpaidalan tayo nga kankanayon kini Apo iti amin nga aramidam tayo. Kat di damatan nga maadaan ka iti kankanayon kabaligi iti Apo. So may kainam kakabsat nga rason no apay ani Apo Jesus ket nayanak. Ket tapno awanen iti panakadusa no digat panakaisalakan babaen ken kuana. Basahin tayo kakabsat iti libro iti Romans chapter 8 verse 1. Kuna dito. There is therefore now no condemnation to them which are in Christ Jesus. Naglayat kakabsat. Anya ba lang kumay iti biru-biruon tayo tata. Naglawag kakabsat. Nga awanan iti panakadusa, awanan iti panakaukom. So ni Apo Jesus kat saan nakaukuman, saan nakapanpanunuto niya tinagkaman may tinapalabas. Una na, awanan iti panakaukom, awanan iti panakadusa, kadagiti adda ken Kristo Jesus. Praise God. Si ibagat kin ka, ano inawat mo? Si putang na ito di ba nalpas yung inawat ni Apo Jesus? Amen. So tata, kaputa inawat mo ni Kristo Jesus kas manubot kin mangisalakan mo, kan umanayan. Umanayan ka sa hangkan nga paalilaw iti nga dunga nga sursuro ka dagiti nga panawin. Masapol nga ramidem ti kasuy, masapol nga surutem dagitoy, masapol nga ang sida ti baboy, masapol nga astoy. Nagano ka kabsat ti kay makuna nga lintag hangkan nga paalilaw. Gaputan no inawat mo ni Kristo Jesus kas manubot ken mangisalakan mo ket umanayan. Anyaman ti mapaspasamak ti biag mo ni Apo Jesus ket umanayan. Paday ka ti magbaga ti biag. Anyaman iti mapaspasamak iti trabaho ni Apo Jesus ket umanayan. Anyaman di mapaspasamak ti panunod mo, anyaman di mapaspasamak iti riknam ni Apo Jesus ket umanayan. So kung naman di takaabay mo ni Apo Jesus ket umanayan. Kung naman pa ditoy, awan ti panakadusa kadagiti addaking Kristo. Praise God. So awanan iti panakadusa kadagiti addaking ni Kristo. Addaking ni Kristo, amen. Amen. Praise God. So rambakan tayo, kanayon, iti panakayanak ni Apo Jesus. Ni Apo Jesus, ket nayanak, taproy pahay na ti panakaisalakan. Magunod tayo ti panakaisalakan. Amin na mamati ken kuana. Ket gaputan na mati tayo kini Apo Jesus. Rambakan tayo, iti panakayanak ni Apo Jesus. Iti naldaw, iti biyag tayo. Ket maklunin nyo rin tayo na yung amen. So namaya garot ni takdam nyo rin kita sa kayo. Ket agbay may sa tayo. Namang rambak, iti kinimbak, iti Apo. Padayawan tayo kasunang, gaputin ni Apo Jesus. Ket napakawanan iti baso tayo. Dahil katan ngayon taramin din iti baso tayo. Ket nagulpod tayo iti panakaisalakan. Ikas mo lang kapsat, iti panagyaman mo kini Apo Jesus. Rambakan, pinaramitan iti Apo iti biyag mo. Hallelujah. Sige kapsat, kanayon na palubusan ni Apo Jesus iti puso. Mabalin, adamat na ni Apo Jesus iti puso. Yung kanayon na imbitaram ni Apo Jesus. Kanayon na itiklarang, Apo agyaman agtadda ka kanya. Apo agyaman agtadda ka nga mangilaldanan kanya. So saan nga ti pagayatak ti masurot, kundi nga ti pagayatak. So rambakan ka nga kanayon. Iday-dayaw ka nga kanayon Apo Diyos. Tanayanak ni Apo Jesus. Iso nga mga ayak kanya. Pinintid na tibiyag na kanya. Tapno agbiag akon. Babakan tinasay-sayahan na tulag. Ken maadan. Itinisang sangayan na magligi tibiyag ko. Na napatawad. Mali mo din tinasang sangayan. Nasay-sayahan pa yung nakatari. Malay tayo mga Apo Diyos. Ikas sa ano masayahan na niya bundawan. May ikas mo. Hindi ba nagyaman mo kini Apo? Anayawang hindi Apo. Hindi kinimpak na yung kanya. Anayawang doon niya na naramid na tibiyag na. Naramid na Diyos yung tibiyag mo.
Idiklara ako, at 2022. Nga maagdangan ka na yun, itibagligi ka na kami. Kapunta ti presensya, kat nagdalan ka na kami. Idiklara ako, itintiro nga pamilya, nagiging nga makapasok ako. Nga adda, itinisan sa ngayon, nga baligi. Kapunta ti presensya, kat nagdalan ka na yun, ket ako ito nagpanuray kami, nagpaidalan kami ng antanayon din ako. Bigbigan niya amin nga naging maganda ka na kami, nagaputin ka. Ako, bigbigan niya awan ito mabalitan mi, nawan. Nagyaman kami ako, Isus, tirigalon, naglaplabosanan nga para ako. Nagyaman kami, itisagot, itikinalintag, ngayon tagmon ka na kami ako. Ket nagbalin kami nga nalintag, itisang wala. Ket atoy ako, Diyos, narambakan mi, kanayon na ikinaimbag mo, itibiyag mi. Agyaman kami muna ibang agyaman kami dirago. Agyaman kami ako, Diyos, na saan nga kaya nga takawan iti kabuso, itintad mo nga tal na ka na kami. Itinatal na nga panunod, naragsak mo biyak. Kaya naakupan ka na nga baligi ka na kami. Naging pagkawa ako, Diyos. Upang gano'n ako, iti amin nga tayo. Agyaman na ako, itigan ka na yung nga panakabless. Naging nga